nigobono gati y'abamenyi kurwase county ya Kisii nigobono ba mochiri oyo kabero mugabana bwe county ya Kisii James Omariba Ongwae amo no abagana ba raibanda obachete asobomo bwa Kenya Kwanza anekera bachete rutukuregoro na kumutalira omolayo mochore bwenzi ya Kenya Dr. William Ruto ane ekero bachete olituku rigoro omorikito Vincent Onyanja niga kwandira menyabu abanyarire bakumuboli Simba arati taobwa iguru ya abanyarire bakoenda sensemeli ya Karen magega yokunganya kwayo yokabero mu governor bwe county ya Kisii James Ongwae gosoa asensamo ya Kenya Kwanza nikamenye be county ya Kisii bagikirige tambukirekyo ase batebere buna no gosiririe birato bye bikoro byaye minto mwamugusi morocho mugako Ongwae konyegare ODM bono baada yokobu baminyokire baunganire na abandi baminyokire go Kenya Kwanza nendo maite ko baminyo gitari gendo kende ne bintu biria akorete bosonga atagete gutubirira nga gakogenda muinari ase Kenya Kwanza emotete obocha buria akorete county ma tibocha gosoka korenda otagotebyo mugabano ito Simba arati umumurege sora barabuti kabagende na babo mangi na bantu bande aera biense yeito county yeito era resources kitoke abantu baito babebia nigo chinga kicho baichanire ngane yona kogani Ongwae gotena na ODM elikobwatana na arati asowekerania magendero imeye county ya Kisii amoji Kenya Kwanza tigotoga ogeti yekogera county yeito gesaregete igari gotiga bagwatana no mu county omo kwendo ito umugabano ito Simba arati umatekere umuntu atabire ibona ameta mawosa sakorete ikango bange ntobia ebije ko amaye gotama ama mugako nerna ko tama gaso kango na tigeta mangana kumunya go Kenya Kwanza araraga nya kwanza araho magana ko ibona bwato mukuru minga kiagwe separate balbaji eto gaso Ruto kusaba mabera ababo nguo yabo yasikiba weto niga barakote to ngiye mono kusaba kyombuga aria mwaka more nintakora ibija sana kwanza omubungo South Mugirango Stilfanus Osoro azo mutandao yo Facebook ni gatebire buna Ongwae ne timu yaje gati yabo Janet Ongera Manson Oyongo Jimmy Angwenyi Zebede Opore William Mbaka Steven Manoti Charles Onyancha Chris Obure Zado Kyogutu nomugaka matundra mbaligo chikonyora getali kende gyonse korengana no Osoro ni gagote abuna nechibicha bacheto wakwa asebo igo Ben Mumanyi na Emily Nyagarama kurase county ya Nyamira barenge gati yabo engana boigo yagikeriwe no moseneta bwe county ya Nyamira Okongo Mugeni na ndugu zangu wakina Ongwae tunashangaa kwa sababu yeye ndiye alikuwa anatembea na mheshimiwa Raila Odinga Kenya kila pahali badala ya kwenda Karen niambie mzee Raila pole yeye ametangulia hata wengine Karen kwenda kukula chakula huko. Hawa ndio wale watu ambao kwa kweli hata Mungu anawashangaa. Kwa sababu wewe kama ulikuwa unashika mzee Raila unatembea na yeye, inakuwaje leo wewe ndio mtu wa kwanza kupatikana Karen ukisema umehama? Chinga kicho wamenyi kurwase county ya Kisii nigo bamuburi Simba arati gotabaswana na libageri yokogendera kurwa obokoreri omugambi Simba nato zikobarwaniese gibono batige batumira onege tori manakoragera na agendere gas eminto Ongwae akota agotere mu bichimbere mbeiguru igobona Simba tyo ko mwakia aya motive bwate bitawo byo kabikora kyamangana obomo bwa Kenya Kwanza nigo bagendrete bono gotwara bwatania bange aya maega ya bwatani a bono korokana konganya gochia ase kyamekyo rena bono nyina sensemo ye bunge ebunge na bagone bunge ya Senate abono gali bonsi nigo bono bale kurwa asensemeli ya Kenya Kwanza libuli litigareti buna ne ense ya Kenya nechigotwara serikali yo kwamereliere chinguru goso opposition leader ko reporter ya Ndizi TV kurwa ase county ya Kisii retirana nchinkuru kwa Vincent Onyanja.